Gweinidog o Gymraeg, Alun Davies. Chi newydd lansio eich dogfen ymgynghori drafft chi. Mae nifer wedi bwriadu chi, mae siop siarad i hwn i gyd. Sut allwn ni ymddiried ynddo chi? Mae bod rhywbeth o cig a gwaed yn mynd i ddod allan o'r ymgynghori yma. Mae ymgynghori yma, mae trafodaeth dyn ni'n dechrau yma, yn trafodaeth y bwti y gweledigaeth fwy uchelgeisiol dyn ni wedi gweld gan unrhyw Lywodraeth Cymru ar unrhyw pryd, unrhyw adeg. Be dyn ni'n sôn amdano heddiw yw ddim jyst trafod sut ydyn ni fel Cymru Gymraeg yn defnyddio'r Gymraeg, a hawl ni i defnyddio'r Gymraeg pan ni'n mynd i'r banc neu siop coffi, lle bynnag ydyn ni. Dyn ni'n sôn am bwyty adfer yr iaith Gymraeg fel iaith Genedlaethol Cymru, newid cyd-destun y Gymraeg, creu siaradwyr Gymraeg, trafod lle'r y Gymraeg yn ein cymdeithas, cymuned a gwlad ni. A mae hynny yn trawahanol i beth sydd wedi digwydd yn y gorffennol. A gyda uchelgais o'r fath, mae rhaid ni trafod hynny fel genedl. Dyw hwn ddim yn trafodaeth, dyn ni wedi clywed sawl gwaith o blaen, a dwi'n cytuno gyda hynny. Dyw hwn ddim yn trafodaeth gyda Cymru Gymraeg yn siarad gyda Cymru Gymraeg. Mae hwn y bwyty yn Cymru fel genedl yn trafod ein iaith ni. Chi'n sôn am ymgynghori gyda phobl o bob cwr o'r wlad. Ydy hynny'n arwydd o Llywodraeth sydd wedi rhedeg mas o syniadau sydd ddim yn gwybod beth i wneud nesaf? Wel, edrych ar y dogfen, mae gyda ni digon o syniadau, ond dyw y Llywodraeth ddim yn gallu gwneud hyn ar ei ben ei hun. Llywodraeth yn gallu arwain, mae Llywodraeth yn gallu annog, mae Llywodraeth yn gallu deddu, ond pobl sy'n siarad, rhieni sy'n dewis iaith y plant, pobl yn dewis iaith yn y clwb rygbi gyda nos. Felly dyw Llywodraeth ddim yn gallu mynnu bod pobl yn defnyddio ac yn siarad y Gymraeg. Ond dyn ni eisiau gweld hynny'n digwydd. A felly mae rhaid i ni, fel Gymru, fel cymuned Cenedlaethol Cymru, wneud penderfyniad bod ni eisiau gweld yn iaith ni fel rhan o bywyd bob dydd ni. A mae hynny yn meddwl, mae rhaid i ni trafod sut ydym ni'n mynd i wneud hynny, a trafod hynny fel genedl. Ac yn sôn a lot am siaradwyr Cymraeg sydd ddim yn teimlo'n digon hyderus i nodi bod nhw'n siarad Cymraeg. Sut mae rhoi hyder i bobl Cymru i siarad Cymraeg eto? Wel, fel dyn ni'n neud heddiw ar faes y prif oil, mae pobl yn mwynhau y Gymraeg. Dwi'n gwybod fel un sydd wedi dysgu Gymraeg, sut mae hynny wedi cyfoethogi fy mywyd i, ac sut mae'n cyfoethogi bywyd fy mhlant i'n heddiw. Ac beth dwi eisiau gwneud yw gweud wrth pobl bod y Gymraeg yn rhywbeth hanfodol o bwysig. Mae'n rhywbeth sydd yn hwyl, rhywbeth sy'n dod yn ni at ei gilydd, a rhywbeth dyn ni yn troesori ar gyfer y dyfodol. Ac gyda neges positif, glir, uchelgeisiol yno, dwi'n credu bod ni'n gallu adferiaeth fel iaith cymunedol Cenedlaethol Cymru.